Dat re zelal bî jê re ma. Femeleke dunya ewî mulkiyeta xwe belav kir, dunya xist bin kontrola xwe de, wedanet lehu mulukuha, mulukê dinyayê jê re mutî bîn ketin bin kontrola wî de. Fesemi'a bizikril cennetî, behsa cennetê seh kir, feqale ebnî misleha. Got ez ê eynî weke vê cenetê di dinyayê de çêkim. Febena Îreme êdî Îran ava kir fî ba'dî sehara Edenin di çûlik ya Edenê de Îran ava kir fî selasî mîetî senetin. 300 sale de. Bê febena Îreme demek Îran bû bajar ha. Îran bî bajar belê. Fî ba'dê sehara Edenin, li çûlik ya Edenê, fî selasî mî'eti senetin, di 300 sala de bîna wê temam kiriye. Ve kane umruhu tis'emî'eti senetin. Emrê wî jî 900 sal bî. 300 sala de ev ceneta henêkê ya Îremê ava kir. Ve hiye Îrem medînetun azîmetun, bajarkî mezin e, qusuruha mine zehebi wel fiddetî, qesrê wê tev ji zêr û zîv çêkirin. Ve esatînuha, stonê wê, qolûnê wê mîne zebercedî wel yaqûtî. Zeberced ew jî çeşîtikê yaqûta ye, ev madenê madê bi qîmetlî ne, ew qolûnê wê ji zeberced û yaqûta bîn. Ve fîha dîsa tê de hebî esma. Ne me zeberced diye, ne me yaqût diye. Doğru ye. Belê rast e. Yani evana ji koloniye ra, ji direkiye ra dibin, nabin, çawa ma wî dibin çi em dibin ev. Me ne diye wala. Ya evana ez onam cewherin, cewher. Em wisa zanî yeterli ya. Cewherin. Çi bê û esatîn û stûnê wî ev in. Ez onam. Gota bi nexşandiyê bi vî awayî ne, me gota tamam cewherin. Ama dibê stûn ev in. Ez onam stûnê Ayasofyayê stûnê wê hara bibîne ji zêrin. Çira girtine qediya çû Ayasofya dê bir şey kalmadı. Dibe Girtin ana, ana çû. girtibin. Yani tu divêjî nabe, dibe wisa çêkiribin ha. Belê zonom. Ve fîha esnaful eşcarî vel enharil muttaridetî. Dîsa çeşît çeşîtê dara û nehrê avin ku carî dibin, yani ne avê sekinî, dême kanal manal tê de çêkirin û berê avê ji cihê dî danê, avê herkandî tê de çêbî. Welemma temme bînauha, wextê ku 300 sala de ev bînaa Îremê temam bî, sare îleyha. Yani sêda müsaade hebe tişkî jî pirsin. Ve fîha vel enharul muttaridet. Yani şu anda evan enhara li wê Edenê li Îremê diye tiştekî hene? Ez benî tişta ez zanim ji xwe ev yani Îrem tune vêga. Yani kesî Yani, nedîtiye. na, berê Îremê heye, bajar e. Wê derê memleket wî alê Edenê Îrem diye memleket bajar heye ama ku ana nehir têra derbas bibin veya xwe de ewan avê ku wan wê wextê çêkiribe xercê menfîet bibîne. Tişkî wisa ana heye, tune tişkî wisa texmîn nakin. Heye. Ez ona evet, Seyda tune Şixo be, Xwedê em wî ji wî Şixo ne Xwedê sorumlî deprem na. ser derê kiriye, Xwedayê Teala xira kiriye. Yani belkî ev eserê vêga ku dibêjin jî, belkî ew xwe jî nejêbin. Çimku ev qisetê di heqê wê de ku sahabîkî dîtiye, Tefsîrê din qebûl nakin Seyda. Ew jî mewdû e. Belê. Seyda, ew li heşt û nîva de, Seyda Mela Weysî, li heşt û nîva de dersa me diqede ji bira hera, îzna wî bide. A, tamam, dengê xwe na. Belê, welemma temme bînauha sare îleyha, êdî berê xwe da Îremê, bî ehlê memleketihî, digel ehlê raiyeta xwe, memleketê xwe. Felemma kane minha ala mesîreti yewmin ve leyletin, wextê ku nêzîkê Îremê bî, li ser qonaxa şêv û rojkî, ku qonaxa şêv û rojkî ma bigihê Îremê, hêja negihatiyê be'asallahu aleyhim sayhatan mines semai. Xwedayê Teala qêrek dengek ji asîmana ser de serwa de rê kir. Feheleku û tev çûn helakê. Ve an Abdullah ibn Qalabete ennehu xerace fî talebi ibilin lehu yek sahabiye derketiye li devhê xwe digere, devhê wî winda bîne, feweqa aleyha waqifê li ser vê îremê bûye, dîtiye, fehemele ma qedere aleyhî hilgirtiye tiştê ku heta ku kariye hilgirê, mîmma semme tiştê ku li wê derê, li wê îremê de ka ji wa zeberceda, ji wa yaqûta tiştê ku karî hilgirê, hilgirtiye. Ve belexe xeberuhu Muawiyete, zemanê Muawiye de, Muawiye jî seh kiriye ku evî Îrem dîtiye, festehdarehu, xwestiye ku li balê hazir bibe, jê re qiset bike ka çawa biye. Elîme ev sehabiye hinekê jî piştî ku ji wê derê vegerayî, Carkî dî hevalê xwe bi xwe re birine ku ew jî kê ji xwe re tişt nabînin weya bibînin, êdî weqifê li ser nebîne nedîtine. Yanî ji wa winda bûye. Sadece evî dîtiye. Qiseta Îremê ji Muawiye re. Yanî yekî me heye seyda divê cina wê derê qapat kir, ser kirin yanî. Belê wela. Yanî ku li erdê be bê dîtinê, çima nayê dîtinê? Belê çêla kerem kir. Feqesse aleyhî, ka çi şeklî dîtiye ji Muawiye re qiset dike. Febe'ese îla Ke'bin, êdî ji bona ka dişîne pey Ke'b, Ke'b zêde ji va tişta fêhm dike, fese'elehu, yanî ka ev çi ye, ev eslê vê heye, ecebe tiştin di heqê vî qasî de hene? Feqale hiye îremu zatil îmadî, ew îrema ku xweystonê mezin e, xweystonê bilind e, dirêj e. Ve seyedxuluha reculun minel muslimîne fî zemanîke, dibêje wê yek ji misilmana di zemanê te de wê bikeve Îremê, wê bibînê. Ew zelam jî ehmer û zelamik sor e eşqer û yanî bal spîtayî ve diçe, sor û spî ye, qesîrun zilamik kurt e. Ala hacibî xalun, li ser birhê wî, qaşê wî xal heye, nîşan heye. Ve ala eqîbî xalun, Nîşanik jî pehniya wî de ye, pişta piyê wî de ye. Yexrucu fî talebi îbilin lehu wê derkevê li wê wa devhê xwe yê ku windabî digerê wê ew bibînê. Summe iltefete pay de şûn xwe vedirênê feebsare ibne qelabete çav Ibnu Qelabe dikeve, feqale haza wellahi zalike reculu. Her halde wan nîşana tê de dibîne, bêje wallah eynî ev ê ku ez behs dikim ev e. Belê. Lem yuxleq misluha ew ha raci'ê bal mislu adin. Anî meqsed ji adê yanî qebîla ad ji ber wî qasî damîr muennes e. Lem yuxleq misluha mislu adin wek wî nehatine xulqkirin fil bîladî. Belê yê weke wa mezin nehatine xulqkirin. Îzeme lem yuxleq misluha îzeme ecramin. Mezintaya bedena wa yanî ji cihet mezintaya beden û cuse ve weke wa mezin nehatine xulqkirin. Wa quweten ji cihet quwet û güç ve. Kana tulu reculi minhum dirêjaya her zelamik ji wan erbe'emi'eti zira'in 400 zira e. Yani Adem 600 zira biye ev ye 400 zira farkı makul nine yani. Ez benî wextê ku emrê wan 900 sal be 400 zira jî hebin wî wextî ew jî zehf mantiqsiz xuya nake çêdibe yani. Hîna bavo Adem şê zîrastê de. Ez ulan de viya ji riwayet ke dibêje ez ulan em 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 ne İbn Hacerî Asqalanî ne em rab va hedîsa riwayet bikin em nizanin ha. Belê Yani kerem va ke. qiseta zaten va qiseta ji xwe temamîle qebûl nakin. Belê belê. Ev halê riwayeta bi vî şeklî ji xwe dibêjin eslê wê tune. Seydê Malawîsî jî dikeve ew kayî ku em tesrîha wî karin bikin. Belê. Ve kane ye'tî yanî reculik ji wa Es-Sexret el-Ezîmete dihat ber kevirik mezin, tehtik mezin, feyehmîluha digel mezintaya wî kevirî dihilgirt, feyulqîha alel-heyyî tavêt ser qebîlekî, feyuhlîkuhum û bi wî kevirî çend însan bi hev re dibirin helakê. Ew qeder. Yani topa İsrail bû. Belê. Em ê wê ha irace bal ad ve bikin, ew lem yuxleq mislu medînetî şeddadin, yani nexwe weke wî bajarî wê Îremê nehatiye xulqkirin fî cemî'i bîladid dunya. Belê em dikarin rajê bal Îremê ve jî bikin. Ve qara ibn Zubeyr ewî bina melûm xwendiye gotiye lem yexluq yani Xuda misleha Ey lem yexluqillahu mislaha Xwedê wekî wî bajarî xulq nekirine. Me got we semûdellezîne cabu sexre Cabu sexre. Belê cabu sexre. Yani Bilwadî. Kevir qet'i kirine. Kevir parçe kirine. Yani qetta'u sexrel cîbalî. Belê. Ew elîf lam îbaden pêş mudaf îleyhî ve ku cîbal e. Sexrê wa çiya, kevirê wa çiya parçe kirine we texezû fîha di wa çiya de ji xwe re çêkirine buyûten. Yanî bi wa kevira ji xwe re mal çêkirine. Mixare. Yanî ji kev çêkirine we ya xwe kevira anîne, kevira jê kirine, hûr kirine, pê xaniya çêkirine. Ji vê de tê fehmê ku ne şikefte ez benî. Yanî kevir qet kirine û di wê niwalê de, di wê wadiyê de ji xwe re beyt çêkirine, ji xwe re mal çêkirine. Ez zonan. Sedê mala Cemal. Wettexezû mînha ê gota mînha ji wan sexra. Biyûten ema dê wettexezû fîha di wan çiya de, di wan çiya de demekî şikefta çêkirina. Yani ema ema nabe mesela bije cab û sexre Tamam. bije wetenhît bije wetenhîtûne mînel cîbalî buyûten. A ê a. Belê. Ya ew a. Ca Ew ji delîl ew ya. Yani bana kolane kolane seyda çiya kolane di kolanê de ew kirina. Yani şikefta çêkirine û kirine mal ji xwe. Esas di wî zemanî de seyda ew kebûne. Yani ev heywanê kûvî filan pir hicûmî însana kirine, însan hindik bûne, însan xwarine îca çara wan nemaye li çiyaya tiştê wa çêkirine. Ner. Kerem ke. Belê firq tune. Kerem ke. Yanî piştî ku halê mane dike dibêje qata'u sexrel cîbalî wettexezu fîha buyûten yanî wextê sankî ez halê jê fêhm dikim ku di nava kevira de meselen bijin şikeft çêkiribin di nava wa tehta de wî wextî gerek nake vî hinêkê bêje ji xwe cab û sexre yanî ew kevir qet kirine û tê de çêkirine. Şikefta çêkirine. Xaniya çêkirine, mala çêkirine. Ez ê ana binêrim li manayê tu kerem ke ew ê ha ne. Tira ez zan kesê ji we ew kela Wanê tira şikeft hene kesê ji we diye nediye. Yani bayağı bir oda tê de hene. Merdînê Seyda rast e. Rast e. Li exlebên ciha jî ev hene. Li dersê vegere li boşatê hene bira here bira bixwîne kerem ke zoran. Qîle Em boşatê nediyem ki hem Wanê diye. Bele. Qîle ewwelu men nehetel cîbale ewilê vayên ku cîbal kûlayîn we sixûre ew kevir ew teht we rûxame mermer Semûd û ev qebîla Semûd e. We benew elfen we seb'e mî'eti medînetin 1700 bajar çêkirine kulluha minel hicaretî. Tev ji kevira çêkirine. Eceba ji vê derê jî nayê fêhmê yanî ku ji derve çêkirine. Ne di nava tehta de çêkirine. Ve benew elfen ve seb'e mî'eti medînetin kulluha minel hicaretî. Belê. Sila ku ewana çiya ra çêkirin tev van şikeftê van çiya miya ji belkî ew in ha. Ana şikeftê Hesûnê hene dibêjin. Tiştine ecayîb in yanî kesê dawiya wan nediye. Pir kûr in, mezin in, filan in. Devê wan biçûk in, hundirê wan pir mezin in. Ders bimîne tu bi kêfa xwe yara Hesûnê. Ve Fir'ewne zîl ewtadî. Ca qîle lehu yanî ji Fir'ewn re hatiye gotin zûl ewtad li kesreti cunûdihî lewra eskerê wî zehf bîn we medaribihim yanî ji bona eskera medarib ji bona eskera kon lazim in û her kon jî ji tev xwe ewtad in ji ber wî qasî gotiye zûl ewtad bi cem'ekî gotiye. We medaribihim ew konê ku elletî kanu yedribûneha îza nezelu wextê ku. Barê xwe, malê xwe li cihekî dinanîna, didanîna bi cih dibîna, konê xwe li wê derê derb dikirin yanî di erdê de weya ew tadê konê xwe di di erdê de daçikandin ew zehf bîn ew konê wa ji ber pirbîna eskera. Loma ku gote wa Firawne zîl ewtad. Zîl ewtad belê. Weya ew lî tezîbihî bil ewtadî Yanî gotiye ewtad çimku bi ewtada yanî bi wa singa ku di erdê de dikutan û dest û piyê însanê ku îşkence bot da kirin pê ve girê didan weya ew sing ew di nava destê wa de Tê de ana jî sêpike ye sê sê ew kene ye ew sê sêdar ku sê dikin xelqê pê edam dikin. A ewa ew sêdarik ji efendî maye, ha ji Fîrewn efendî maye. Belê. Belê. Ew li tezîbî bil ewtadî ka kiriye kema feele bi maşîtetê bintihî çawa em bêjin bi xwe afêra weya bi xizmetçiya keça xwe kiriye wextê ku îman îman aniye ew bi ewtada ezab kiriye we bi asiyete. Hem de. Navê qîdayê bi xwe maşîtet bûye Seyda. Ez benî. Yani nek maşîtet ya na serê qîzê wî şe kirine û filan wan temîz kiriye û navê wê kirine maşîtet yani wekî ku vê berber ew ya ne ji xwe navê wê maşîtet bûye. Dibe dibe wisa. Nexwe wî wextî em ê bijin kema feele bî maşîtete bintihî. Belê. Lê belê. Eyd qîza xwe wisa kiriye belê. Belê. Ellezîne tegew. Huwe bi asiyete jî heye şeyde. Go go. Belê belê belê. Kema feale bi maşîreti bintî we bi asiyete. Ellezîne tegew. Vêca ew Semûd û Firewn ev in henêkê ellezîne tegew. Ehsenul wucuhî fîhî di i'raba wê de en yekûne fî mehellin nesbî. Yanî hal û kewnê va jî ellezîne tegew. Ele zemî Xwedayê Teala zema wa dike. Ya mef'ûlê fêlekî miqedder Ez-zimmu ellezîne taxew. Ve yecuzu en yekûne merfû'en li ser vê teqdîrê ela humûllezîne taxew. Û veya ew mecrûren em ê mehelle mecrûr bikin. Me got çi? Me got belê. Ela wesfil mezkûrîne. Belê. Me got fe'ele rebbuke bi'adin. Bi'adin me ew ew mewsûf mecrûr bîn em vê jî kê mecrûr dikin ala wesfî el mezkûrîne. Ad, Fîr'ewne, Semûde, tev sê de sê heb in. Belê. Bi her sê i'rab jî tê de çê dibin. Belê. Sebbe fesebbe aleyhim rabbuke sewte ezabin. Yuqalu sebbe aleyhi sewte yanî sewt ew qamçî li ser de rijand, li ser wa de rijand mana wexeşahu yanî demek zehf zêde li ser wa de rijandin heta ku di nav de winda bîn weqeneehu nav de mestûr bîn. We zikr fesebbe aleyhim rabbuke sewte ezabin Dêxin ji îdafa sifatî bal mewsûfî ve, Fesebbe aleyhim rabbuke ezaben sewten. Yanî ew ezabê ku bi sewtê ku tê kirin. Yani ew qamçikê ezab no? Qamçikê ezabê, belê. Yani ew qa bana tev hîla kir bîye bi qamçikê ezab. Belê. We zikru sewtî Îca çima ev yanî ezab tenê çêdibiya, çima sewt zikir kir? Ev en yê kêm e, çima behsa wê kiriye? Îşaretun îla enne ma ehellehu bîhim, îşaretê bal vî qasî kir, ew ezabê ku Xuda li ser we de nazil kiriye fi dunya, minel ezabil ezîm, ji vî ezabê mezin ku Xuda dunyayê de li ser we de nazil kiriye, ew ezab bil qiyasî îla ma e'edde lehum fil axîretî, Belê, wextê ku tu qiyas bikî bal wî ezabê ku Xuda ji we re li axretê hazir kiriye, belê, ev ezabê henêkê ke sewtî îza qîse îla sairî ma yuezebû bihî. Eynî weke sewtê wê qamçiyê tu qiyas bikî bal wa aletê ku ezab bi wa tê dayîn weke şûr, weke. Tifaka weke va bomba va aletin dî çawa bi nisbet bal wa ve sewt tiştik piçûk e bi zehf piçûk e li ber wa ezabê dinyayê jî kê wextê em qiyas bikin bal yê axiretê ve her çiqas mezin bê jî bi nisbet bal wa ve zehf piçûk e zehf hindik e. Belê. وعن عمرو بن عبيد وعن عمرو بن عبيد كان الحسن إذا أتى على هذه الآية حسن وقت كو سورة دخان دهات سر في آية قال إن عند الله أصواتا كثيرة قامچيا خدا زحفا فأخذهم بصوت منها. خدا تعالى اف ثمود وعاد وفرعون بيك جوا صوتا بيجيك وا قامچيا تبدان عذاب. إن ربك لبالمرصاد. بله. ربتا المرصاد ده ربتا ده جهه کنترل ده يعني بيجن ده پسوه ده یا الپیشیا خرابه یا جبونا کو و نبرده نهل کو بفلتن خلاص بده. المرصاد المكان الذي بله ترقب فيه الرصد. والرصد جي چه يعني جمع رصده او مكاني كو جماعتا رصدا جماعتا کنترل جیا کو تدا نوبت دگرن تدا کنترل دکین يعني کو دوی داره دا درباز ببه نهلن خلاص ببه. ترافيق کنترلی. بله. او راست یاس کریه هر حالدا بلکه او يعني الرصد نراست. تخمين هم سيدا او يا فتحة بتشتريش تكوني. بله از بني وقت فتحة بد بالجمع دوی جمع راصدي يعني جماعة راصدين دوی مكاني دا کنترل جينا. اف مرصاد مفعال من رصده. بله وزن مفعال شبه فعليا رصده كالميقات من وقته. بلکه او شدوی جهر حدا زیده به وکه چاو میقاتش وقته هو مرصاد جي شرصده هو. وهذا مثل أبا هنك تمثيل لإرصاده العصاة كو خدا كنترولا گناهكارا دك بالعقاب يعني بجزاء وأنهم لا يفوتونه. يعني تشاوكو دنیا ده مثلا انسان وقت کو دکوه پسوی ده دکوه پیشی حوال خدا ناهلی کو اوه نیاری وی ویا او تشتا کو لی نوبت دگره ناهلی درباز بخوا خلاص بکه. خدای تعالی جی اف گناهکار جبر خلاص نابن اف کو نقنج بن. خدای تعالی جوارت پسوی ده يعني کس جی خلاص نابه. وعن بعض العربي أنه قيل له جوي عرب رهاد قلتن أين ربك؟ فقال بالمرصاد. بلى الجواب يجي خوشة. بلى. وعن عمرو بن عبيد رحمه الله أنه قرأ هذه السورة عند بعض الظلمة. عمرو بن عبيد السورة هناك البايكي ظالم خواندية حتى بلغ هذه الآية كو قلت يا آية فقال قلت يا إن ربك لبالمرصاد يا فلان. يعني او یا فلان جی پیوا پیوا کریه پیوا زیده کریه جبونا کو او جی بخوا بزن بکو او ظالمه خدا خلاص نابه. عرض له في هذا النداء في نداء كود بجي يا فلان جرى دبيجي بأنه جرى دي عرض كرن جرى دي فهم كرن بأنه كو أو بعض الظلمة بعض من توعد بذلك أو جي يك جواه كو هاتيا وعد كرن بذي بذي مرصاد بصوت العذابي خدا نهي أو جي خلاص بذي خدا قفال خوني بعض من جي من الجبابرة جوا جبابرة زال جوا ظالمة. فلله دره خيروي شخدارة يعني حلال بجيرة. هذا أفجي وكا تعبيرك يا عرب وقت كو اشتشتكي ممنون بن. Nisbeta wê didin bal Xweda ve, dibêjin bila ew xêr yanî layiqê Xweda ye. Weya bi vê mana ku der mana şîr e, yanî şîrê wî helal be, yanî aferim jê re. Belê. Eyu eyu esedin ferrasin kana beyne sewbeyî. Yanî weke teecûba ev çi esedkî mufteris e û di nav yanî di nava wî de çi esedik mufteris di nava wî de heye di nav Eyu esedin ferrasin kana beyne sewbeyî. Belê navbeyne her du sewbê wî de esedik ferras yanî çi esedik mufteris e çi şêrik jêhatî heta ku di qarşiyê vî zalimî de daye rûyê wî û gotiye ve tu jî yek ji wa yî. Yanî weka di Ew ne Emr bin Ebîda, ew şêrekî ye di nava wî cilî de. Ew qas ku mêr e. Belê. Yanî yana meriv ji bekçîkî re nikare xeberdankî bibêje, ew ya ji xwe ku zeman ji zalimekî re jî gote înna rabbeke lebil mirsadî ya filan. Yanî tu jî wan zalima yî, Xweda li benda te ye wê te bigire te ciheke cehenemê. Belê, kerem ke zora. Xweş. Yeduqu zalamete Yanî weke li mejiyê wî însanî dixê bi înkarîhî we yexse'u ehlel ehwaî wel bide'î evê ehlê zulmê û yê bid'ê wa tehqîr dike, zelîl dike bi îhtîcacihî bi delîla xwe. Belê. Ev ya ji ku derdikeve sêdan viya tişkî viya fam nekir. Ez benê ev yeduqu zalamete Tamam ew ya rast wa dibêje înna rabbeke bil mirsadî ya filan ew ya jê re dibêje wa rast. Îca ve yeqta'u ehlel ehwaî vel bide'î bi îhtîcacî yani li qarşî wî çi kiriye li wan re çi gotiye yani. Ne ez benê ev ku nabêje felillahî derruhu. Yani yani ji bona çi felillahî derruhu? Yani ji bo çi? Yani ma çi kiriye? Îca yani ev kiriye. Na na, Ev kiriye ez ona. yeduqu zalamete bi inkarîhi Ez ve ona. yeqsa'u ehlel ehwaî vel bide'î bi îhtîcacî. Ez ona. Ev Emr ibn Ebîd Mu'tezîlî ye. Yekî önliyê wan e. Binê, Ve Emr hâzâ kâne mu'tezîlîyen ta'ene fîhî Müslim fî sahîhîhî. Ve qed zekerna nebzen min exbarî fî sûret Kehf. Yanî demek kî ev ya di eleyê ehlê sunnet da jî xeberdanê wî hene loma pesnê wî da. Ne tamam ez benî ew baş qe lê berê ev yeduqû ev ji viya dê derdikeve felillahî derruhû. Yanî ma ma çi kiriye heta lillahî derruhû? Bijî yeduqû zalamete bi înkarîhî ve yexsew ehle eway wel bide bi îhticacî zaten ji wî însanî re di qarşî wî de got got înne rabbeke lebil mirsadî. Yanî Yanî ji ehlê vê ewa. Yanî Yanî Sêdê Mela Cemal dixwaze bêje ku ev halekî dî jê re heye. Ew yeduqû zalamete yanî wextekî dî kiriye ne tu wê dixwazê bêjî. Yani cîkî di de ne di îbarê borî de. Seyda. Ha ne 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 wê dibêjê. Ya fulano. Ha. Ew ya dîka açık jê re yanî ku Xweda li benda te ku te bide ezabê ew înkara wî kir tamam. Aha. Ama Îca Mela Cemal dibê na dibê ev yeduqû ne ji wê de derkeve. Na ew belê ew dibêjê ew dibê wextîk dî kiriye yanî ev wesfê wî wî şexsî dê di haletkî dî de di rojekî dî de di me di di munasebetekî dî de vî tiştî kiriye ne ne tu se dixwazî bêjî ma Mela Cemal. Ew ew ez ji vê de nayê fêmê em bên ji vê îbarê nayê fêmê bi lafzê ya filan û ev tev dernakevin ne. Ji heyata ji heyata emr ji heyata emr dertê ya. Belê. Eh, belê, belê, eh. Te elaqedarê vê gotinê û em bêjin ayetê hevtine. Ez te me tu ji xwe tine, ew ji xwe tine, belê ji xwe tine. Ev zemex ev zemexşerî rehîmahullah vê gotinê. Belê, belê. Wesfê wî didê, yanî wesfê wî didê, eh xweş e. Eh. Felillahi deru eyu eyu esedin ferrasin kane beyne sewbeyhi halu kewnê wî jî yeduqu zalamete Belê, belê. Belê. Zemexşerî wesfê wî didê. Na na ew yê Mela Şakir gotî jî aslinde xweş e ha. Miz ew îbare bixwîne piştî wê. Yeduqu piştî wê dibê çi? Ba min îbare tune ji wê. Yeduqu. Ve yeqsa'u ehlel ehwai vel bidai bi ihticaci. Mêzêne ew ha Mela Şakir îşaretê bal vê dike. Dixwaze bêje yeqsa'u ehle sunnetî bi ihticac ehlel bid'a ku ehle sunne ye yanê. Mumkin e vê manê be ha. Yani qasda wî yani insanekî zehf qehreman e seyda. İnsanek insanekî qehreman e. Hem li hember zalima derdikeve hem jî li hember ehlê sünnet jî bi îhticacê xwe wa didê şermiyê ye. Ne mutkarî wisa bêje yani. Yexsa'u dibe yanî wan biçûçik dike, heqîr dike. Belê, belê, te heqîr dike yanî çi bê ehl el ehwai wel bid'î, nabê ehl el zulmî wel kufrî wel fisqî yanî behsa wê nake. Ehl el ehwai wel bid'î em in yanî. Ew navê me çi bû? Heşwî, çi em heşwîye bûn ji xwe li gorayî. Heşwîye bûn. Heşewîye, belê. Ew xweş e wisa, ez nizanim ew ema ev mumkin e ev mane derkeve yanî. Belê. Kerem kir. Li netîcede yanî gotina Zemexşerî ye rahîmehullah. Belê. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. İnsan wextê ku tê Rabbê wî wî îmtihan dike feekremehu îkrama wî digirê mal didiyê weneemehu. Hêda ez kelîmekê rica bikim. Tiştek Mela Şakir dibê ma şeş deqe û vê ayeta jî dirêj e û hişk e jî wele. Ê tamam bira mîne. Bila bes be. Bira bira. Bira bira mîne hişk e gelek hişk e. Tamam. Ku bimîne bila bimîne bila bimîne. Siba ez im Mela Şakir. Dora min e siba. He sibê dora te ye. Seyda hema bira Tamam sibê haydi. dora.